Ji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bempu Farar gan hoiyé na ya. Bempu Fara baade, Bempu Farar agottún Sunse Fara hoó de híyan, Kembrong, Ruasai, Ruahong hoiyóre de asé, accíl de Mangair Ruasai, Ruahong. Tar baade híyan óite uore Bor Mangai wa, Mangai age de asé nunor ham goittó zaito de, Halabi, Lalbi en hoito de, endilla Mangai Bor Fara híyan, Mangai Sonni Rua hoó de eriya, Mangai Sonni Rua, Kembrong, Ruasai, Ruahong, ín beggín añárar farar dhákor, dhákor ín eriya, Minga halor okultú asé de hína. Toi ere de asé, Sunse Fara, ín ekkáno nái. Ekkáno nái, Kembrong, Mangai Sonni Rua mazé dine 100 100 manúic añárar farattú loi zai militeri, fara yían sáf báñgi felaiyére, borusa garí loi dholi di, malfottor maincóre de asé militeri garí bori bori zedún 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 mal di faijje, 15,000 tiañ dóre tolof diyé. Te yían baade de asé Sunse Fara ekkán guñça hái felaiyé añárar faijje. Sunse Fara yíano hái felaiyé, Kembrong, Ruasai, Ruahong, iín de asé militeri furai di felaiyé. Sunse Fara farar mazé, Sunse Farar mazé ekkán wá dara hoó de ín nái. Toi fara uin furai di felaiyé. Toi ó Mangai Sonni Rua hoó de yían borusa garí loi dholi di felaiyé ekkuare. Añárar faijjare loi zai de asé farattú manúic 100-or uore loi zai hamot. Endilla 2, 4, 10 din loi zai. Aijjó zat asé. Toi ere de asé híyano nac ói giyói. Toi ín beggín nal gorí baade Bempu Farare rakí dil. Cúndor gorí tulá di ítarare fit gorí rakí dil né, iín beggín goijjá zeto toi ye, ekkuri 9 taríkor din Bempu Farar mazé militeri de asé dinor 11ta baze góli. Dinor 11ta baze góli hére hare hondilla maredde. Guli mari, dhán dhán manúic mari féler. Mani maincóre urer, marer, maiyafuaindóre de asé seder beder gorer. Endilla ekkuare 2 din 2 rait gorí manúic de asé góttu mari mari de asé farattú niyalai di féler. Te militeri garí bori bori loi zai, kessú de asé hokkíya hañsai féler, ar kessú de asé mani hokkíya loi giyói hísab uddá nái, yala aní aní ar bad dergái ya, ya dergái de Bempu Farar dergái de no. Uore Bagboya kiyangori ketikka aní dergái de, lamai dergái de, ere góli no faribó, ere gólito no der. Tura zere zabi zagói, fara yíanot tái no faribi, ehón niyalai di felaiyé. Ekkán kér uddá fúñtar keñc uddá loito no de. Te manúic de asé morat mazé 40 zon ó moijjé hoór, ehón Sarangot mazé de asé 73 zon buli hoór. Te añárar faijja ratiya zadde hére mora bicí lot far buli hoór niya. Toi añárar faijja hére Bempu Farar mazé kutta kuñir uddá nái, militeri endilla gorí baade meddí muccíng giya goijjé hoór, eén goijjé, oón goijjé, endilla gorí, rara sara gorí manúic ekkuare sáf niyalai di félai. Ar kessú dóri loi zaigói, kessú mari félai. Militeri niyali giyói, beggín giyégói. Te fara yían añár manúic aái no farer. Aijjó gór duar rakí diyé. Te góror bútoror mal hoó de híbare de asé añárar faijja zaiyér ín ruth lut gorédde eriya. Raitiya 100, 150 foijjonto zagói manúic. 100, 150 zai. Te añára uggúa báfiyóre mani de asé honó sede beder óibo ni fisé. Fara ere ata hañsé moppara arekkán ó nái. Yíanor mazé kessú óile te añárar bazaibó fallara. Eén hoiyóre toóu tura mura thási goittó saiyé ni, thási gorí raiya kaiyé, raiya kaiyé thási goijjé, manúiccúnottú ere fote gare dóriyóre ín te anédde maltal tura loi félaiyé. Ar maincé de, ar gún de asé, maincé loi zaigói faijjé, hozonore thási gorí faribó, ere manúic zat asé, fara hól hái félaiyé. 2-3 dinor bútore farar mal, Bempu Farar mal sáf gorí kusai loi aiccé niya. Taráttu fusár gorí saidde aró hoddin hái faribó hoór. Aró hoddin faiyum mamu eén hoór niya. Zat asé ere fottí din ratiya. Dinot uddá zar, gura fuain uddá góli gorí liyai goi. Te militeri asé de, uore Borossar mukót. Militeri asé de Borossar mukót ni. Ebbere ó Bempu Fara góli beccót, ere awát mazé Borossaror militeri fulic de asé asé. Ere ehón Bempu Farar bútottu militeri niyali giyói, fulice niyali, beggín niyali giyói. Ere manúic ó nái, mok ó nái, zon ó nái. Mora lot fadde hoór beggín. Añárar manúic gilé ratiya mal aintó zade uá, ek górot dui zon, tin zon, uñíttole, tattí, tuikká, ikká, gañrát beggín mora lot far eén hoór. Foñsi fúli de asé, dhul fán fán ói giyói, 29 taríkka maijjíl de mamala. Te hoilé ar buijjá tuijjá félai giyé de iín ó mori giyé. Gañtor bútore kessú goillé de dhoore híin ó mori giyé. Endilla endilla hoódde eriya. Añára tó baade ata hañsé no zai. Manúic faijja manúic aiyé de, toi ehón laáice hoói fari de. Accá, for ere de asé añárar eriyar hálot eddura. Kembrong, Ruasai, Ruahong ín furai di félaiyé militariye fara. Sunse fara sák gorí faijja, añárar faijja zaiyér kusai ekkuare uá dara uddúa gas óite, thúni óite, gór óite báñgi lut gorí loi aiccé. Toi ere de asé, Mangai de asé, Cónni Ruwa buli hoó. E halabi lalbi nunor ham goittó zaitó de hére accíl de Cónni Ruwa. Híyan guñça de asé sák gorí Mog lorai de félaiyé dáiyoi. Toi iyóre de asé farare de asé, fura diyóre de asé, ar kessú de asé, borusa garí loi dholiyóre de asé, ekkuare fit gorí de félaiyé. Ikká Mog hodin thotthole nái. Te aziya haillar bútore, ya aziyar iya, aziya 11 tarík aññí toré hotá didde hé dina. Te 9 tarík, 10 taríkor bútore de asé unte Painlebrang. Painlebrangor hére Moppara asé de híyan óite Ondaing Moppara óite, iíno tuli de félaiyé. Tura zere zabi zagói, añára fara furai de félaiyum. Te iíno furai dibo, aijjó furai no de, manúic zargói, manúic niyalai de félair, niyalai de félaiyé Mog. Toi iyóre de asé Aikkafot mazé hálot endilla, aijjó añára musolmanoré kessú no goréni badiya, te musolman militerir fúañti yó fúfong gorí iyóre asé. Te ehón de asé Mogor hálot bicí bigeçá, Aikkafot mazé aijjó Mog ar nai hoóde híba thotthole nai. Te ehón zere zere Mog ar nai óil foóila, Fattirikilla lefélaiyé hoiyé, eye Fattirikillaré ehón pelin loiyóre marer, larái gorér Bormáttin. Busidom Mundhut mazé pelin loi zafazafi marer. Mog mori zargói. Tendúe Sañdat mazé de asé hailla 400 ore mori giyé hoór. Bicí maijjé pelin loiyóre. Te Mamra to pelin loi marer. Í Mamra, Fattirikilla, Kiyotto, Busidong, de asé Polowa, iín beggín eye fai félai hoó, ceña goijjíl diya. Eye fai félaiyé, militeri niyeli aigiyói. Militeri ye ar bad zai, pelin loi ottú nisottú ar bad zafa marer de híinoré. Yá Turukot maijjé, yá Turuk foóruwa mari fána gorí félaiyé. Te Kiyotto marer, Mamrare marer, Fattirikillare marer, Busidongor mazé marer, iín ki loi? Pelin loi marer de ottú dhairek. Fredon sai hoó de yíanor mazé pelin loi mari no fare. Ita tong gorí dhairek pelin loi marer ni. Te Mogor bicí behálot ói zaiboi, musolman de tura mura Busidongor ikká nei na, ói hoódde fúna zara. Ei de asé kessú zulum gorí sede beder goijjé hoódde fúna zar niya. Toi ekká aijjó incállahu taala Allar rahámot, murubbi duai, Allar rahámot rohime de asé mani aijjó musolmanoré kessú no, Mogoré beca bicí zulum soler. Ódor baáre zulum soler. Moge fai félaiyé hoódde dec híinoré yó de asé ar bad sá gorí te tháikka gorí zar, larái gorí zar. Te hás gorí tuáñra beggúne dua goríba, incállahu taala. Ekká elaka añárar ere, añárar fara ekkán asé de ar fara nái. Moppara hodin thotthole nái, añárar okultú Sángana de Sera Gungun asé. Moppara hodin ere ata asé. Kessú hóti kessú nái. Bempu faragán asé, manúic nái. Farar malo nái. Górgun aijjó uá goijjé asé, mal furailé ke añárar faijje fara báñgi, fara báñgile yián hoói no fari, naki militeri furai de yiáno hoói no fari aijjó. Báina buzí faijjós buli acá gorom, alhamdulillah, cúkuriya. Aññí toré hotá aró dim ni, te endilla hóbor tobor de asé, endilla foóñsaiyum bade aññí hoiyúm, hoiyúm ofut. Ó, tuáñra bidecót ma ekká fúinto só deri, musolmanoré aijjó kessú no óne futa. Te ehón Mogoror bicí abassá soler, abassá soler. Moge fai félaiyé hoódde, mruni ókkol foktú, foktúre haliya maijjé de inti. Beca bicí foktúr mazé arbar marer. Foktúre marer, Fattirikillare marer, Kiyottore marer, Foluwan mazé marer, Mamrare marer, Busidong Mondu marer. Busidongot to Mog bicí moijjé hoór pelin loi maijjé de íbat. Sañda Kepru mazé, Sañdare marer. Ite arbar tháik gorí zar. Beggín eye fai félaiyé hoódde híinoré arbar ite noiya de asé arbar lamattí ottí pelin loi ekkuare arbar noiya mari zar. Í Mogore goijjé dé, Mogor fara tara beggín sai nac goijjé dé, musolmanor fuain uddá loiyóre, military fúañti musolman fuain asé dé, indiyóre gora baiyé dé. Military operation goijjé dé ri bamma dé. Operation salai ene, eçe Mogor gór fana gorí fele dé. Ziín ítara kobza goijjíl buli hoiló, Mog army elan goijjíl, e zaga iín. Iín abbar loi fele dé ítarattú, fura di diyóre mane sahal gorí fele dé.